الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد مسلم ولم بارتنت الله سبحانه وتعالى من صوم ينتتنت على من قتل كمال ونتم وكمل bekiso ani tanko ni yirwani ñaatu taadu wala ka jinde muhammad sallallahu alaihi wasallam kan alay min tombon ka suwande ka dada ka kitabo diyala kitabo mi hani konko fon ta dunulano ay letaro diyala mi ya lon ka be hadama di mo kisande la dunya ani alqiyama abe dunya lo lay abe alqiyama lo lay abala mo kunda dada la jiko la miro la bala jato la wo letaro wala tomu alquran ti ومحمد صلى الله عليه وسلم على ياتل تومبون كي كاكي مولي تامن سيروتي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أكايكم ميكي فين كما فكيك بلفاني هينو نيموتي دافم المومي بي صلوات الله عليه وسلم بعد مثل مولو دتو كمالا واتو دتو كمالا na kutubu bina wulinde min kam mawolom fente miya lonko abe munuma kan kana Gambia dulal bema bari fewo min kan munuma ane min ka tama min ye fata min kan munuma mo jama buka munuma toje bari min ka tama molu ka do toje fenne be munuma kan Gambia ka to fenne ya nyaatilen Gambia min ka ta carte fayoti politiko be kerim politiko min to banke politikoti politiko mi ya lonko abe dandin hadama diŋol folwota sayi nani misilin me banko kan kaatu ni ko misilin me banko ni ye moolu konte keme o keme e koye ko tan kononto nin luulu be nin diino le to wo banko to safono misilin me banko bara manke ko diine dun ken doolun be balili hakola de be ka ñanta Gambia yala le moom wala diino duŋa kono ya tamandi ya topato ko ye bulala ñaami min ke kamin kile hadamadiŋol wala si fatan fanso mandin ka be jola kan jola be sarahulde kan sarahulde be fula kan fula be manjako kan manjako be jo kan si fatan fanso tribalism sanno mi ya lon ko mooli ye ñaaka si buka kumala bara man be faŋon na baluwo kono banku dantan ne bi je femme tumbum fonin ko min gunumata faye soto wo banko kilin wo kili ka fo banko mi ye ko Sierra Leone fulan jawo Liberia nka Rwanda min moy bi mi ya lon ko mo fi wala wasa fengolom duniya kono mi ya nyaton kaya aya banko bondi halako kono ka ke banku foloti duniya o Rwanda bota wo kele kilin wala kono siyel la kelo nko jang abodantol fo mo bala jan sain Ivory Coast wala bije Libya wala ya tumbung fenno mi yalon ko mirolom abe mo dantande ko kono e kafo dum mo jama fanan ka songo mirola e ka bara ila balwo kono ka si fatan fanso ka koto manke kafo idala don ko si kari man beteya wala si kari mu jongolati wala si kari tele dan amandan wala a koto tambita wala le hani hadama dingo ni e palaso dila banko kan ite tate baadiŋol dammata ini min be sikilin yewol ke bala ñin kammala sete tankaylawo palaso to mu sifatan fansoleti qur'an o man lafala islam o man lafala be diyamulala baake aka ke ñaadile a façon mo mineti aka mine saabu aka masibo min naati na bankol faalele duniya masibo malata bankol min to sayin mo beya lonne femman wo masibo mala fo sifatan façon ntolu manke siyeti moolu ñanta fahamulale gambiyaŋol manke siyeti gambiyaŋol mu cosaanol ni aada buŋol leti kontoŋol le ka tandi la ite maariibe muntole walatinna ni ko siyo a koto mu mineti siidula ni ko mandinko siidula le yake mandinkoti jeyte kundankoolu ni la taama diya ñaawo ñaa ite loola jola koye konkonto mu jeyteleti itita duniya akuwo koye konkonto mu jeyteleti amanke koye tolle fisiyata wote bari nila tamo ñawñe buka futa jola du e buka futa aku du oto e siidulale ka foye koyte mu mineti
ntolu manke siyati ntol mu aadol leti ntol mu cosaanol leti na cosaani ba mofin du cosaano walen beke kilimoti walakinna momoro e sifatam fansoke ini iblisa nal man dem bala aldenta falela ntema fo qur'an wala yafu momo mu sifatam fansilati itani iblisa denta bala wala aldenta falela walakinna anna murumbang sallallahu alayhi wa sallam kila bata kabilo min kono quraish mu kabila balati dum ala ya tanka mine ya sabu katu fenne nyanta bola quraish kono min warata fengo beti wala muhammad sallallahu alaihi wasallam ndol be ya lonne ko man saketo mo mu abrahati mo ne wulta kabita kaba tele o tumo jalamo dambale biji ala yo bumo tanka ma tanka jin kammala ko jalamo aya tanka bin kamma bimbe wala kono mobe kata wala kan katu ay ibrahima bali bulakaro wala kamma kata alla dino sabatindi kata alla damma batu bankoka bal wo qurayci tata le folla ba waye fawaje e nyinata ko ala mi ya lonka ye suwandi wala tabu bumoti itoltan ila barakoten walakin ne yejjuto moy dawda fi samanti ya bakono ala moy ay qurayci bankutu nyami akonye wa id ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhimayya ako hamiyyat aljahiliyya walakin niye kando ke juso kono e konte mu mandin kala tinte mu jolal tinte mu fulal tinte mu sarahu lelti nte nyomoten qur'an wa yela wa kumum e juso kono aya bankutu jahiliya lela ku sabale be qur'an o kono aya bankutu jahiliya bala wolom akoy ko hamiyatal jahiliya akoy ko tabarrujul jahiliya akoy ko hukmul jahiliya jahili kitiyo muso fanan din ka famo lankena masilo kan aya tola tabarruj al jahiliya abota je kitiyo min manki alala kitiyo ti aya tola hukm al jahiliya nin kusa bo aya mankutu wala oto jumala muitati disa fo ko televisiata sido abe munu makan na banko kambe dere gambien wol kuran trinde be gambien wala nya kaso anen diamu baliya na boyta mo beke diamu lati na be munuma kam mo beye dey o man tota kelano man toti muhammad yaki minkum kadu qur'ano kole ko wal takun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar man to minke dey mayno business abanke moyati hani beewol ya mayno business tigi ولكن هكذا توبالون فديا موسى كالا كوجا بالون فرعون على ما حلك فنكا فصيفة فانسو قرآن ولا يافا ألتا قرآن ولا صورو كران إكاف صورو مية سورة القصص على آية كلم فآية مورو ألا تلولوبا على كمينفو أكو إن فرعون على في الأرض أكو فرعون يا فمورا بانكو كان أي مولو تلان مصر ديمو علي الجمعة علي اللونتا ومن مبالي إسرائيل براي ننتمل تاكي جربي كي طورا ألا ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم الأئمة ونجعلهم الوارثين أكنت على لفتك فندين سريا مولما يمين لنفندي يطورا يدتا بانكو كان كيكي نياتون كوتي كيكي بانكو كي تالات يجوز تفهم فينا يدن يجوز تفهم فينا يدن كاتي ما ددا إتمو جمالتي الله أكبر ita mu jumalati ni be fan wara la mulka ita mu jumalati ni be fitino natila misil ma kunda alla mulu ala la kitabo kan soro mi ka fa ko suratul anfal aya mu wanni lulu mu wanni woro ala ko atol dankel ya molu ali danko ala la nin kila ni al kilifanna mi ya lon ka kal balundi al salon ko ala la londo na la sambo abe bantam bil rinne hadama di wona sondo mo tema bari bal be ka mun ka funna kata ala le kan ako al salon ko fonan ko al sal fan tanka fitino sababola fitino na boyda abuka moma mi ya mala bara salon ko ala shadidul iqab ala yankan ka do dimital fitina bondela munatinda moga sifatam fanso na banku dan tan ne faali tubabu du alkani jamani ni moyte alka jamani ni moy ali italy na dindingol fale tata je walakin na jamanol karanta italy wal karanta italy mol man sake dole jamani marari ka fa hitler adolf hitler ajalla ta miro minna ko mota duniya min fisiyata jaman dingoti bari mine kata al jamani tumbunde italy mo fundita je ka fa ko Mussolini
Allah ta ko itiyale won nyolta duniya mine ketala atumbunta ya ta fango fale ya den akumobe santa simobe santo fudi fatam fanso mambeti ya iblis la baro mo kanake walakin mimma lo amalon sabonda yonto ala subhanahu wa ta'ala tele hada madimul bededa ntol be bota adama le bala adama bota banko le bala walakin soro bi ka fay ko suratul rum ni tata la ayam wankata fu ayat tannani anin wor mi ye wato tafsir ya karan kendeke ntol be aya sabale tala leje muslimolu aliye muru ali alfon hakilo bulandi alala nin kammala kol min ka nguruma kol min ka kuruntu kananka kanana nana ta be tinyaro min kelay ni hada madimo malla ko sembo bala wala malla kaka min kili wala malla ko londo babolo wala malla ko ate ko min soto tojala ya soto sidolela wala ka sifatan fanso hadama di wona malla fa wala doron ataka mo be mira mo kurum walati wala tinda sifatan fansila niaja ka fontelon farawna dinna ketala farawna tata faya lon ko misilan kol be ya lon ka kamin fo tonyate telekunte ba akoma alim turakum min ilahin ghairi man batu man solon aliyena man kentati parce que alon da ta bantale kullo bantale walakin da momo ya mu ya kasi so li pantamo ni nati amman kati na mati abe baro le kana wala ba fula mo li atam walati kadiya muy dala mo be sanol alnan sondo molu ku nyoye alnan sondo molu ku alay alnan sondo molu ku na bula muhammad noma alnan murum katu nimma murum ma sibole kana dumbe kula fola jambi alal tulolo jang banku ya lon ko ala ne matala imma ay petrol le soto banko duma imma damono le ba duma wa imma salwa le ba duma wa imma fammo fam ba duma na bankolu molu mankuni ifolota ka sifatan fanso ke famol tema ni wonde mo folota ka funti kanyon ne fa sibul wo asala kilo to je wala kita bankol la min bedanti walakin sifatan fanso mu ku jaw balati bari tol manke siyatin tol mu adol nin cosaan wolati sidulale ka fay koyta munin nati ni tata Sweden isa jete kundan ko traje Sweden sole mati kadu na ko to kel tata jele muso futu bari a jete kundan kolom sidulale yake munti America betenne dula bebe tenne bari ite mine ya tinna ite be findi ninka sulwa fonte kamman ninka kawafu ne mune ba tinna lan tol be ñom fatan fansila nimman diamu mo bukalo na diamu ya tandile kombota adol le kono wa adol la fato man tinna ko ndol fisiyata nontile wallahi londenta ya muslima ya amam bek ni muslimo mal londo suta manni nyamulu njawyatal wallahi amulu njawyatal misilmolu siyata bari londo nasita mol kon kono te banna sembo te banna molu te banna bari londo tije londo be dalin kuni mo kake wala to kuni mo be dalin mo ka kube to dam malaki bari tol kata nyami ate bennano ntol fongo nimbe ala danika ngafu ala ele ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mbukafu ala ko iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in ibuka fay ko ala ndake dam malakili ndake dam malaje marjini bari ka fo mo be tolela ika faale ko iyyaka ita ala damma nasta'inu ntolu be ke tele de marjini min ka o duwa ke ita ke bandi ibadi mo ika fo tele fisiyatati ikadol mankutu joyala ikadol mankutu kurungola ikadol mankutu la mi hadi be wol te nyom mankutu la oto sifatan falso be nguluma kan gambi min kana fitinolo walakin na fengo bebe tiyata mo fengo ma fo politiko mo fengo e politiko ke balura walati o tumo politiko mo silol ti katande mo kan bari briya ke balura wati doron akate bulu fitino fengo fen nima do kunda yanta do kula nyami akayele malaike fitino te aye fengo to bo jamano le ko walakin Allah ta hanim ko soro bi ka fa suratul rum min ka sifatam fanso ke ali tulolo ala laba e ka fo soro mi rum ala ayam wankata wonni wor ala mo be ayo min tombon naji qur'ano ko wa min ayatihi ala lakawa ko ala dalilo ko man solo mi yadaro ako an khalaqakum ayatul mumida munna min turabin bankolela ako thumma wa qala idha antum basharun tantashirun ako be kola alna take hadaba dimolti albe jangal
do keta fi mati do keta koy mati muni atinna do koyta do finta wa manke ka fo ko talin wolo ala fa wala ya fo ala kitabo kono ika fo soro mi ya suratul fatir ay hada madi wolni dafa mol da nyami ala ayam wonni woro wala ala tulolo ala ka dafa mol fo nyami hada madi mol kam mun tala ko tubo be nyami modo lafta tubo la kola lim buluta do lafta wuleri wala do lafta nete mun kola hada madi mol jato kono tubo la bije wo tubo be mabori hada madi wala sojar wala kono di hormones walla ketela kola dile be balurin dani alaya tombo birin lum folo min ayede da oto halama din woni si fatam fan so ke ala soso e ka faale koy manyana nin dedala ndela fi siyata to manke kubara kamati abe siyaka gambia ko no nyaka so ke tala be fitino malalale naya mala dimba buka fa fo ni mo wuli wulol fata ni mol fata fo la bon wol batata nyom fala wato la kalo na dantero kele bankol la taman serobe dabi politiko man jar kanyon beku politiko man jar kanyon tinya politiko mu ko minti wala mola baro afobang ala bara bele ya wofo bara mankuto na jato na la dambe na la kunda tuje ni koy kana fitino man walakinna ko soro bi ka fa suratul fath soro mi ya tande ko muhammad sallallahu alaihi wasallam abe makayel la ala ni jahiliya la ni jusu kandiba kek juso kandindi koyte muni si kari leki yamoy manto la manto fentabul fanya don ne babul walakinna manto le sorota yahudol e ka fo mole ko nyaadi e ka faye ko lan tadkhul al janna illa man kana huda aw nasara motadunna arjano kono fo min ben tolla dino to yahudo wala nasara ala koye ko tonya ten nin tonya mo munatin nan kaliyan kankati alla junube barola toñaten ila bara kendo le be dundela arjana ala la junube kafaro kan ila bara kurungo ala la balafa ka wala be dundela dimbako oto musilme kunda si fatam fanso manke banko toti walakin na qur'ano muronte ka fo soro mi suratul hujurat aya kilin aya fula aya woro aya tandin kilin aya tandin fula aya tandin saba aya lulu kono qur'ano way muslimo la balunya landay bari musilimo la ko la balafa min kante fo balafa bake misilimo malon ko fo qur'ano mo kitabo ti nyanta balula min musilimo ta tubabo kan be fo duniya kono france kan jaman russia ba misilimo mon qur'ano ke kitabo ti fo nabe salola ba karanka wala almamo ko ma ba karanka den kitabo e balunya la dina nin kitabo la aya tan anin tan din kinin jaw hay wodam ma fo ngoy wasale qur'ano konyako ya ayyuhalladhina amanu atol mol min dankeniyata woto sai ifan konte bante dankeniyata le fonta man dankeniya kadu qur'ano buka diyamu moye nimman lala baraka diyamu hadama din wol yere nabe nemo dila hadama din wol la bannabe diyamu la dino la ka diyamu minala ya ayyuhalladhina amanu atol min dankeniyata akola yaskhar qaumun min qaum ako mo kana jutu mola agata musuti agata kiti la yaskharu qaumun min qaum ako mo kana jutu mola e jutu ala adola e jutu afaola e jutu ala moyala e jutu ala kundala e jutu ala dambela e jutu famo o mari famo e dendi ko min dum junubola ako wala nisaun min nisa ako musu kana jutu musula ako mun ya sabu ako doba to ite kamire ka jutu minna wala fisiyateti Allahu akbar braye bandi ala moy qur'ano kamin fo ako wala talmizu anfusakum Allahu akbar wala talmizu anfusakum al kanal famul ngaybe atol muslimul al kanal famul ngaybe katu jannabe futalani ayota koyle ko innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhwaykum fongol ka fo misilmol mo baade mollet hadi mo bante maare sema bi ala baade to e duwaye wo misilme baadi ya yara fa dan tadda kalo da malla mantala sondo monen baro kono katuna bi jentene barol kelan kami ako wala tanabazu bil alqab alkana yonkili to jawla ako bi'sa ismul fusuq ba'da al iman ako mankutu jawlu kanyon kili mankutu jawla jawiyata bakele ayatinna fam mola moya tinyatale ako ba'da al iman ila dum islam kono kola
sai ite be talla musilme ya kono nyaadi de ka fo ko jete kundanko ite jete kundanko ka fo drame kundanko ite mo fuure ite man baraka ibo fola nyaadi drame kundanko ko jete kundanko ko imam baraka ite mo ma fo sanawo ya bundalla mbe minna min be dendin ka sifatan fanso ke nyon tema sifatan fanso manke ko baraka mati ya moy momo la mari jututa fangol la wala tinna ka jutu mola momi ya fango bunya buka modo jutu no wala tinna iblis atala jutu atala mu fango be jutu fangoti wala tinna bra jututa fango la akaka jutu adama ala kay ko te jutu la ni da fango la ala ya bay ala nemo ko oto momo ka jutu modo e ka molu doya ila dambelo ila kabilol ka to qur'ano murunta sura kelon te ka fo mi suratul hujurat ala tulolo bat brinani ayo min karan kon kana jutu nyonna bara ko wa man lam yatub ako momin ka molu kilini mankutu jawla ni man tubi ako fa ulaika humuz zalimun ako wollom fanto jarlat oto na media na campaignol nde ko kula alna hakilo tuje kakala jon tokili jawla aman jarala kato ala kon kanaki oto muslimol alna muru ala la kitabo kamba ni wakata domba moyla inshallah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم بعد مسلم على بتجا كونيكو يا أيها الذين آمنوا أكو أتول دانك يا مول اجتنبوا كثيرا من الظن على الفن جنفن جيكي جاول جيكي جاو موما إن بعد ظن إثم أكو جيكو دو بيجي جنوبولا ولا تجسسوا أكاكلا نيون وست ولا يغتب بعضكم بعد دول كاكلا نيون كوما atu ko ma kumarla aya misali min la mosubu domola oto buwa ya rafa mosubu domola mu ko ma kumarla let bari aya tanin sabon ka wala bandi jang ala moy bar akonya ko ya ayyuhan nasu ama fonya ko ya ayyuhal ladina amanu abe diamu kam bolu bele ako inna khalaqnakum tol yal dedale min dhakarin kela wa unsani muso wa ja'alnakum nalke qaba'ila kabilul shu'uban moluti wa qaba'il anin kabilul gambiyaŋol bee mu gambiyaŋ moolu le ti bari moomoo la kunda ite mu kabiilo le ti bari a moye a ka kumoo sorondaa miŋ a ko inna akramakum inda allah a ko miŋ buuñaata atol bee kono nte ala ya atqaakum miŋ ka faŋ tankante ala la yamal soosoo la niŋ ka moolu tankandi a maari la baaroo la oton senin lon ko ala man sola ila ke kunda kariti fo natara ite bulata ala noma fo natara ite mol tanka idala ila ganiye ila barola nim fo tan jan safo ko ala ma ala beke kuma kendo moylati ala ma ala bulala silo noma ala ma sawante furul ala junuba kafaro keye ala ma ala fitino sababol sunu fitino sababo boka sununo fo fitina kela ya sunundi o te kela no fo ni misilimol be diamoke kayamaro ke ku kendola ka fotandiro ke ku jawla ala ma ala salol muta ay na duwal muta ay jahajol dara ay jata kende ya di wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in qumu ila salati ibadallah yarhamukumullah.